Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil qadim, Bismillahirrahmanirrahim. Walau kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru antam pada kalimati rabbi walau ji'na bimislihi madada. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Shadaqta ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inggih pamiarsa senamian, sekadi manah ahlul bait saendoyang karya dalam rangka penyelesaian perjalanan hidup tiang pelonggom sami niki menduduki ranking sak ke-6 sak menjangkep atau merarik samara niki nggih. Sehingga tiang pelonggom niki di dalam sunnatullah, ketentuan-ketentuan Allah Ta'ala sak sampun berlaku elek raga tiang pelonggom sami. Awinan dewek matur marak niki lengan perjalanan hidup tiang pelonggom, mulai teleman pelang pusat, peraapi, bekuris, besunat, balek, merari, terakhir sak kepitu jangka tedongak mesan. Niki adalah kesempurnaan sunnatullah, ketentuan-ketentuan Allah Ta'ala sak berlaku elek seluruh alam niki. Awina nika selapu-lapuan niki lek kesempurnaan zat sifat asma af'al niki rahasia elek pitu tau rahasia niki. Ya ampun terjadi Al-Quran sak telung dasi juz 104 surat 6606 dasi 6 ayat sak lenyap tiba Al-Fatihah. Al-Fatihah niki ya teparan sab'ul matsani pitu ayat sak berturut-turut mu lenyap tiba bismillah. Bismillah niki masih pitu huruf. Awina nika ya ampun terjadi berdasarkan kesempurnaan af'al selapu tersusun jari pitu. Pitu gumi langit, pitu surga neraka, pitu kali tawaf keliling Kaabah, pitu sak arak gambara li Ka'baitullah, jangka pitu salat sak teparduan, terombok si pardu Jum'ah sak kanca pardu kipayah. Awina nika sendik temanja lanjut ojok acara puncak, silak tebarang-barang memuja dan memuji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai detik ini tiang pelonggom sami nenten pernah terlepas daripada rahmat, taufik dan hidayah. Marak nika endah nikmat-nikmat sak tekican sida-sida Allah Ta'ala ndik nebau jak si tersebut satu persatu. Inti lek nikmat kesehatan. Ya ampun tiang pelonggom sami sempat mencondok elek ruangan, elek tahu sak sangat sederhana mulia niki. Berkat mula tiang pelonggoh tetap ndik tuah bebelas kanca Allah Ta'ala niki. Marak nika endah dawak barang-barang menghaturkan salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak sampun bebasan tiang pelonggoh lengan alam sak gelap gulita, alam sak petang dendeng, tiba alam sak menah tandur, alam yang terang benderang. Oleh karena beliaulah Desida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
sebagai rahasianya Allah. Ia leman mengenal Allah Ta'ala mula leman utusan desida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angka desida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki sendik neman nyampean risalah masalah hukum-hukum lek dalam agama. Pertama-tama sak terperirik adalah buistu liutammima makarimal akhlak. Aku ndak terutus desida Allah Ta'ala melainkan untuk menyempurnakan akhlak. Rasulullah niki akhlakul karimah. Akhlak desida Rasulullah sangat sikna mulia. Ye lek tiang pelonggom teparan adat istiadat ada sak tetap teradat. Adat zahir tiang pelonggom, adat batin sampai adat keghaiban. Adat tiang pelonggom tipak sesama manusia, adat tiang pelonggom tipak bijejari sebinian. Adat tiang pelonggom tipak negara, tipak pemerintah, ada sak tulen-tulen. Jalani sak teparan adat niki insya-Allah ndik jak bakat si hukum lamun tuah kena le adat istiadat teradat niki. Oleh karena nike tiang pelonggoh makin berkesempatan sesuai dengan instruksi pemerintah untuk melestarikan adat budaya leluhur tiang pelonggom sami. Saya ingat terkenal tiang pelonggom salik Gumi Lombok niki. Mula nenten narak lain tau narak teparan pulau 1000 masjid. Lek Gumi Lombok, kekodek Gumi Lombok niki lagu ia teparan pulau 1000 masjid. Awina nika segala sesuatu saksi tegawe yang berkenaan dengan masalah ibadah sak wajib fardu maupun sunat arak telu carin tegawe niki. Rukun qalbi, rukun qauli sak kanca, rukun fi'li. Mula narak telun bewi hukum leman desida Allah Ta'ala wajib mustahil jaiz mu enggak hukum niki. Makin tak deriki tau terbahas insya-Allah. Elek pengadik-adik para pegelinsir tiang pelonggom sami sakli Gumi Lombok niki khusus saleman Datu Pejanggi, Datu Selaparang, Datu Bayan barang tepada wikanan. Datu-datu tiang pelonggom salik Gumi Lombok niki ia telang doan cara. Ndik nuah mau tepandi, ndik nuah mau tersembahyangan. Datu-datu tiang pelonggom niki ia satu len. Bakat elek dalam jaminan firman desida Allah Ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datang leman Allah Ta'ala mu langsung ulik tiba desida Allah Ta'ala. Mu saja tepausan makin niki sak teparan tulis perwe daksirna. Perwe niki adalah leluhur tiang pelonggoh. Daksirna kegaiban sak tahu telang. Jari dalam kitab niki jak terbicara. Mu berembi carin telang papuk baluk tiang pelonggoh sak lain niki. Ada sak tulen-tulen tiang pelonggoh ada bau gamak turut tata cara para datu-datu tiang pelonggoh datang leman Allah Ta'ala ada sak ulik langsung tipak desida Allah Ta'ala niki. Bismillahirrahmanirrahim. Amimit ya muji anabot namaning Allah Rahman murahing dunia reka Rahim asihing akhirat Hekang pinuji datan pagat Among tanan lian ratu
Ya Allah Ratu sealam inggih pamiarsa senamian napi sak barang-barang tepirengan merupakan pemunggah niki ia si dalam tante makna kalimat Bismillahirrahmanirrahim niki jari lek dalam huruf demi huruf le dalam Bismillahirrahmanirrahim niki 20 kuluik huruf niki le dalam penuntutan mengenal jati diri niki adik tewi kanan huruf sak mati huruf sak hidup pira kasrah patahan dhammah niki dalam uraian kalimat Bismillahirrahmanirrahim sak tetembangan secara bahasa Sasak niki dia. Jadi napi sak tekadu mangkin niki adalah merupakan bahasa Nusantara. Sendik neman datang bahasa Arab tipak raga tiang pelonggom sami sak lek gumi Lombok mu ieu tata carin berdakwah lain. Awina nika pemerintah sangat-sangat mendukung kita bahkan menjadi salah satu program untuk melestarikan adat budaya leluhur tiang pelonggom. Saya ingat tiang pelonggom niki asli suku Sasak adik Sasak entan temangkin niki. Sehingga disini Allah Ta'ala pencipta dari segala-galanya niki segera jadi ngerti bahasa Sasak Allah Ta'ala. Wong amur gitu sida berangti wong amurwe gita sida pada berangti wong niki manusia amurwe arak kancit pada ruwe tu ia terpedasan makin ada tersaling telek ada tertahu saling kapong sak kanca pada ruang teniki mu sak pada ruang kanca tiang pelonggoh niki sai niki sak sebenarnya mu embetok balin sayaran berbicara ada temau bedait sak kanca pada ruang nah nikilah ampuk tak kuningak marantan adik kakak niki adalah rahasia leman adik kakak lek dalam bahasa agama teparan khalaqal malaikatu wan nurul insan semata-mata sak tepara malaikat niki cahaya manusia sampunan tesak menghayal lalu tercerita teniki malaikat Jibril keletek narak suat doang ngilip gumi langit segera malaikat jak berkeletek dan nikilah merupakan simbolis niki wenang amur pakai wenangna amorwe pahesan setui jati sak pada ruang kanca tiang pelonggoh niki arak elek ragen tiang pelonggoh sami nikilah di dalam sunnatur Rasulullah sak tercerita antara kaum Ansar sak kanca muhajirin penduduk pendatang sak kanca penduduk asli raga tiang pelonggom sak lek luah niki adalah penduduk pendatang sak lek dalam nika ya mula penduduk asli mu petang dasa 4 keluik sak pada ruang kanca tiang pelonggom niki tentu sekali pelonggom sampun mengalami searan ngimpi sai sak pada ruang lek dalam impi nika ia ampun tak abadia lek dalam syariat sekarat petang dasa 4 jelo kengonek dengan sekarat Jumat sah masih berdasarkan mukim sak petang dasi 4 mumbe leman asal usul napi searah elek dalam hukum agama tiang pelonggoh meniki denagong pengampuran den agung pengampurani sangat lalu tiang pelonggoh tetap isi terkasih sayang isi semeton teniki lagu talo tiang pelonggoh dia tuah runguk run semeton tu sehingga papu baluk tiang pelonggoh sami lain dek nuah baca petih tipak seh sak lembembe jaga
Bacaan semeton si bacaan petihe, saudara kembar si bacaan petihe. Ia suruh terjamin kehidupan tiang pelonggom sami niki. Musa ambil jak terturut lemak waktu saja ulik. Lamun lain ruan marantara ruan teniki jak. Ya ampun tercerita telu setan datang bergoda waktu sekarat. Marak ruan inak, marak ruan amat, marak ruan guru. Setan doang nika. Jadi ada tetau turut sak pada ruang kanca tiang pelonggom. Nah niki ilmu sak mula terhasian zaman makin niki jangan terbeberan makin. Sehingga niki sudah merupakan sunnatullah.